Kalau orang alim dipanggil, apa kamu buat di dunia? Diberitahu, ya Allah, saya belajar dan mengajarkan karena Engkau. Yang baca Quran pun sama juga, saya membaca dan Al-Quran karena Engkau. Allah berfirman, kadibta wa taqulul malaikatu kadibta. Kamu dusta, Allah berfirman. Malaikat pun mengatakan, kamu juga dusta. Yani malaikat menjadi saksi kepada apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah tahu apa yang ada di dalam isi hati orang yang dia membaca Quran, isi hati orang yang berilmu itu. Ulama, kedudukan ulama begitu hebat di akhirat nanti. Diletakkan oleh baginda Rasulullah darjat para anbiya dengan para ulama satu darjat sahaja. Dan akan ditimbang pena para ulama dengan darah para syuhada, lebih berat dakwat para ulama. Kalau para syuhada nanti di akhirat tahu kedudukan para ulama, mereka ingin hidup balik ke dunia nak jadi menjadi orang alim, seorang ulama, karena kedudukannya terlalu tinggi. Tapi pada masa yang sama hukumannya pun paling berat. Dia kedudukannya tertinggi, hukumannya bagi mereka yang tidak menghargai ilmu yang Allah bagi pun juga paling berat. Akan dicampakkan sebelum yang lain. Awal man tusa'ar, pertama yang akan dicampakkan ke dalam api neraka, kata baginda Rasulullah, orang alim. Kata Allah Subhanahu wa taala, kamu belajar mengajarkan kepada orang lain supaya orang tahu dan puji kepada kamu orang yang berilmu. Karena kamu nakkan disanjung, kamu nakkan ini, kamu nakkan itu. Wagalgil, orang pun dah kata kamu alim. Itu yang kamu nak, orang pun dah kata kamu alim, itu yang kamu dapat. Tak ada apa-apa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Campakkan ke dalam neraka. Fasuhiba bihi ilan nar. Itu apa itu suhib? Diheret itu orang ke dalam neraka. Orang yang alim, orang berilmu, orang yang baca Quran pun sama juga. Dikatakan, apa kamu buat dengan Al-Quran? Mengatakan, kami baca karena Engkau ya Allah. Allah menjawab, kadibta, kamu dusta. Wa taqulul malaikatu kadibta. Malaikat pun mengatakan, kamu dusta. Kamu baca Quran supaya orang puji kepada kamu, suara kamu itu indah. Wa qad qil, orang pun dah puji suara kamu. Fasuhiba bihi ilan nar, orang baca Quran campakkan juga ke dalam neraka. Demikian orang yang jihad fisabilillah, mengorbankan nyawanya. Dikatakan, apa kamu buat? Jihad tu fisabilik, saya berjihad jalan Engkau. Allah berfirman, kamu dusta. Malaikat menjawab, kamu berdusta. Kamu berjihad adalah agar supaya orang puji kamu seorang pemberani dan pahlawan. Orang pun dah puji kepada kamu. Fasuhiba bihi ilan nar, hantarkan ke neraka. Demikian orang yang suka memberi, mengorbankan kecintaannya kepada harta, diberikan kepada orang lain. Ditanya, apa kamu buat? Saya infak di jalan Engkau. Allah berfirman, kamu dusta. Malaikat pun menjadi saksi, kamu dusta. Kamu berinfak supaya orang puji kamu seorang yang dermawan. Orang pun dah puji kepada kamu. Fasuhiba bihi ilan nar. Nabi sebutkan 3, bukan hanya 3. Bukan hanya terhad kepada orang alim, ataupun orang baca Quran, ataupun orang yang berjihad, ataupun orang yang suka memberi, kepada seluruh amal perbuatan. Bila mana tidak dimaksudkan daripada amal perbuatannya ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala, fama lahu fil akhirati min nasib. Tidak akan mendapatkan apa-apa di akhirat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Wa man kana yarju liqa rabbih, barang siapa orang yang ingin mengharap berjumpa dengan Allah, yakni mendapatkan ganjaran daripada Allah Subhanahu wa taala, falyamal amalan salihan, hendaklah dia beramal baik yang saleh. Cukup beramal saleh saja. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada, tak menyekutukan dengan Allah sesuatu pun dalam amal perbuatan baiknya.